Mwokozi wetu anatupa furaha, atuongoza kwa neema. Tazama yupo pamoja nasi. Yupo
tugihagaze tukiendelea kusimama, regera neza aho hantu. utaweza kuchunga vizuri hapo. Nurangiza Baadaye abamapena mugendane neza na mweze kutembea Ina. vizuri. aratwongera kandi gatoya gato cyane. Atatuongezea muda mfupi.
kweli pasipo maombi taifa huanguka. Haleluya, haleluya Baba. baduhaye haleluya zibiri zibiri. Haleluya mbili mbili. Nyami tatangira zibiri. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Kwa hiyo lazima nishoe Bwana sifiwe. Shimwa kutatugiza umuhigo w'abanzi bacu Mana. Asante kwa kutufanya maadui zetu. Haleluya. Muzamuri ibiganza mwese amaboko hejuru. Mikono juu sote. Mshindaji Mwenye mamlaka yote. Shangilia Yesu alikufufuka. karibu sasa Haleluya Yesu. Shangilia Yesu alifufuka. ngiye kubara gatatu. Nitahesabu mara 3. Tuze kuvugiriza Imana karuru Tutaweza akaruru. kupiga kelele kwa sauti Kuko nzuri. mu karuru hari ubutsinzi bukomeye. Hapo kuna hitaji kamili. Kandi wavuza karuru Unaweza kupiga nduru iwawe ikibazo wari ufite kigakemuka. kama ulikuwa na shida, unaweza kutatua Dushingiye ku ijambo ry'Imana ko rizarivuga. kulingana na neno. Hari ubibyizeye yemwe? Abyizeye. Ko tuba tubyumva turabyizeye. Shangilia Yesu alifufuka. Tuchukue sote. Rimwe kabiri gatatu. Amen. Shira ubwoba ririmba. Atukuzwe. Tuzamurire data ishubahiro. Shira ubwoba uririmba. Imbabazi z'Imana. Haleluya! Uza wishimira Imana. Abisi batabishaka. Wishimirwa n'Imana. Uweze Tuzamurire Imana kufurahia yacu Mungu hata ishubahiro. ulimwengu asitake. Amen. Tuzamurire Imana yacu Mara ishubahiro. tena tuweze kumpa Mungu Yesu utukufu. Kristo ni wasinzi y'ubuzima bwacu. Kuwa tunaishi ni kwa sababu ya Mungu. Atukuzwe. Atukuzwe sana. Tuzamurire twese Imana yacu Tumupe Bwana ishubahiro. utukufu sote. Shira ubwoba. Usihofu. Shira ubwoba. Usihofu. Shira ubwoba. Usihofu. Turirimbe Uweze kuimba imbabazi. rehema za Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nubwo muhira hameze kuri. Ariko dushira ubwoba. Tusihofu. Dushira ubwoba hari igitondo. Tusihofu, kuna Hari asubuhi. igitondo kimwe Kuna kizaza. asubuhi moja. Hari igitondo Kuna kizaturasira. asubuhi ambayo itaangazia. Haleluya. Haleluya.